Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku lero ndi akuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe wati anthu mdziko lino sakuyenera kusankhanso atsogoleri omwe analamulirapo dziko lino pa chisankho chikuzachi ponena kuti palibe kusintha koyenera komwe atsogoleriwa angabweretse. Akabambe ali mavuto ambiri omwe dziko lino likudusamo ndikamba ka utsogoleri olephera, kotero anthu akuyenera kusankha adindo atsopano kuti atsogolere pa ntchito yokonza zinthu monga zachuma. Iwo omwe amalankhula izi kuli mbuli kumulanje pakutha pa misonkhano yoyimayima yomwe amachitisa, ndipo iwo ati anthu azavotere iwowo kamba kuti ali ndi ukadaulo woyendetsa ntchito zachuma ndipo ukadaulo ongawu ndi omwe dziko lino likusowa. Ndipo nkhani yathu yachiwiri msiku lero ndi akuti Patricia Kariati omwe ndi mlangizi wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe ati boma lilipoli linasiya dala osakwanirisa zomwe Dr. Saulos Chilima pansi pa mgwirizano wa tonse analonjeza kamba kuti limafuna kuti nzeru zomwe achilima anali nazo zisaonekere. Akariati ati boma lomwe akutsogolera Dr. Lazarus Chakwera linasiya dala osasisa mtengo waferereza ngakhale izi zinali zotheka, ndipo ati malonjezo omwe UTM ndi achilima ankalonjeza anali otheka akanakhala kuti akutsogolera ndi a UTM-wo. Mlangizi wa mtsogoleri wa UTM watinso anthu apewe kuvotera atsogoleri mwachizolowezi ponena kuti mtsogoleri yemwe ali ndi zomuyenereza kutsogolera dziko lino maka pokonzanso zachuma ndi Akabambe. Iwo alankhula izi pamene amachitisa msonkhano kuchita kale kumulanje komwe UTM motsogozedwa ndi Akabambe imachitisa misonkhano yoyimayima. Ndipo nkhani yathu yachitatu msiku lero ndi akuti mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu a Michael Us ati nkhani yokhuza njala si nkhani yofuna kulowesapo ndale. Ausi omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino alankhula izi pa sitolo za Ntaja mboma la Machinga komwe amachitisa misonkhano yokopa anthu. Iwo ati nkhani yokhuza chakudya ikufunika kuyipedzera mayankho osati izituluka mnthawi zonse komwe kuli chisankho. Iwo asimikizira anthu kuti boma lawo ngati anthu angawapase mwayi asintha zinthu ndipo mayiko ena adzasirira Malawi. Malingana ndi Ausi, iwo akangodusa azapanga boma mosayang'anira chipani potenga anthu omwe ali ndi luntha ngakhale azipani zina. Ndipo nkhani yathu yosatiranso msiku lero ndi akuti bungwe la Malawi Electoral Commission lomwe limayendetsa zisankho mdziko lino la Malawi lapereka chenjezo komanso kuuza Malawi kunena kuti nkhani yomwe ikuzungulira pa masamba a mchezo yokhuza chipani cha MCP yomwe anthu amafotokoza kunena kuti bungwe lilandira kalata kuchokera ku chipani cha MCP chosonyeza kuti chipani cha MCP chikufuna kusintha otsatira mtsogoleri wa dziko lino kapena kuti running mate amene ndi Avitumbiko Mumba, koma bungweli lanena kuti izi ndi zaboza ndipo bungweli silidalandire makalata amene anthu akufotokoza kuti bungweli lalandira. Ndipo mawu ake bungweli lasimikizira Amalawi kuti ilo silidalandire inquiry iliyonse yochokera ku chipani cha MCP. Ndipo asimikizira kunena kuti nkhani yomwe ikuzungulirayi ndi nkhani yabodza imene sidachitike ndipo bungweli silidalandire kalikonse kukhuza kusintha kwa running mate ku chipani cha MCP. Ndipo iwo achenjeza anthu kuti asadayambe kugawana nkhani ayambe ayifufuza ndi kupeza maumboni wonse kuti apeze ngati ndiyoona kuti iyenera kugawidwa m'malo mwake ngati siyoona asamagawe nkhani zimene ndizosayenera. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti bungwe la MEC siligwiritsa ntchito masamba a fake a mchezo amene akupezeka pa samba la Facebook, ndipo m'malo mwake iwo amagwiritsa ntchito njira yochita press briefing kapena kuyika pa ma account omwe ndi ovomerezeka kuti ndi abungwe la MEC. Ndipo iwo adapitiriza mawu awo kunena kuti izi zikupangisa kunena kuti anthu ochuluka ayambe kutaya chikhulupiriro ndi bungweli kamba kofalisidwa nkhani zaboza zopekera bungweli
Pali msuso waukulu wapakati pa yemwe wasankhidwa kukhala running mate wa chipani cha MCP Vitumbuko Mumba komanso ndi achakufa chihana omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Afford pa nkhani yokhuza alliance yomwe idalipo mchaka cha 2021 imene imatchedwa Tonse Alliance, imene Vitumbuko Mumba afotokoza kunena kuti chipani cha UTM manifesto awo okhuza kulemba anthu okwana 1 million akufotokoza kuti chipani ichi chidagwiritsa ntchito mfundoyi ngati njira imodzi yongokopa anthu, ndipo m'malo mwake atafunsidwa ndi chipani cha MCP kuti mfundo zimene afotokozazi azikwanirisa bwanji, chipani cha UTM chidafotokoza kunena kuti izi ndi zina mwa mfundo zimene anangogwiritsa chabe kuti akopere anthu koma adalibe mfundo zenizeni zoonetsa kuti zinthuzo zingatheke. Ndipo m'malo mwake achakufa chihana asusa izi ponena kuti chipani cha MCP chayamba kulankhula zinthu zoonetsa ngati sizinali nawo mu manifesto aja, ndipo iwo afotokoza kunena kuti iwo ngati mmodzi mwa anthu amene adasayinira za mgwirizano wa Tonse Alliance, chipani cha MCP chikudziwapo kanthu komanso ndi chimodzi chimene chidalimbikitsa mfundo ya 1 million jobs, ndipo lero asayambe kuyituluka mfundoyo ndi kumanena kuti chipani cha UTM chinagwiritsa mfundoyo ndi cholinga chokopera anthu kuti awavotere, ndipo iwo asaonese ngati sali mbali imodzi komanso sadali nawo mu mfundoyi kuti sakugwirizana nazo. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani msiku la lero, ndipo munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso kupatsirani ena mwa mavideo omwe tikhala tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.